Siemano, z tej strony Piotreczek. Dzisiaj gramy sobie w Mina nietypowo. Jest dzisiaj ze mną jak coś, to tutaj już dużo porobiłem, naprawdę dużo. Mam trochę diamentów jak coś. Ktoś by się pytał, dlaczego tutaj jest taki wybuch. Że właśnie jak prawie przed chwileczką, jakieś 2 minutki temu, tutaj mi właśnie wybuchł creeper, więc no w tym odcinku nie zajmiemy, ale się zajmiemy moim domkiem. Domek kiedyś pewnie znacie tą wioskę, taką wioskę sobie znalazłem, wyrespiłem się, no to sam sobie wybierałam, ten po prostu. A skąd mam azalię? To wam tego nie powiem, bo to jest moja tajemnica, ja mam po prostu fabrykę azalii. Bo da się takie coś zrobić w Minecrafcie, tylko trzeba wiedzieć jak. Więc no, także naprawdę tutaj jesteśmy na wersji 1.18.2. To jest akurat pierwszy odcinek z tego. Tutaj kiedyś był domek, tutaj po prostu jest mech zrobiony, bo mam po prostu bardzo dużo buchu, bo ja tego nazbierałem. Widzicie, 17 tylko diaksów. Bardzo mało, ale tutaj widzicie już przed odcinkiem tutaj zacząłem. Jak coś, to ja tutaj bardzo dużo już spędziłem, tam kilka dni, może jakby się ktoś pytał, jak coś, to ja po prostu tym się nie przejmujcie, bo to jest normalne jak coś. No, ja nic nie zrobię, tak? Ja nic na to nie zrobię, mam nadzieję, że teraz nie będzie tak ścinać. Mam lepszy po prostu komputer, więc tak myślę, że będzie lepiej po prostu. Aha, ja wam jeszcze wszystkiego nie pokazałem, to wam już idę pokazać, już wiesz, a tylko tutaj, na skróty sobie pójdziemy. Dobra, idę na skróty. Jakby ktoś się pytał, tak, mam psa i mam nawet nie uwierzycie. Mam psiarnię. Tutaj mam pieski, jakby któryś z piesków mi umarł. Macie jedzonko, bardzo dawno tutaj nie byłem, jak coś to mam, mam butelki z ekspem, mam koks jabłka, to jest akurat fajne, bo koks jabłka to się przydadzą bardzo, teraz mogę sobie, widzicie, teraz mam właśnie tak, tylko sobie klatę założę, klatę sobie założę. I tak, dzisiaj co by tutaj porobić? Wiecie co? Ja tylko taki odcinek przejściowy to jest. Tutaj akurat te creepery mi bardzo często tutaj wybuchają, bo ta wioska jest jeszcze nie ten. I dzisiaj się na pewno zajmiemy tutaj zrobieniem tego. Wejścia drugiego, bo tam będzie remont, tam będzie remontowane, bo tutaj zakładam coś tu, bo ten domek będzie na pewno zniszczony, ten domek będzie na pewno zniszczony, więc jest tutaj coś do remontowania. Więc teraz sobie weźmiemy płotki i sobie zabezpieczymy tutaj, że jakby ktoś tu, wiadomo, no my jesteśmy na razie, gramy sami, ale wiadomo, zawsze ktoś może się wkraść, wiadomo, tak? Więc już tutaj wchodzimy. Tutaj ładnie, pięknie ogrodzimy, żeby tutaj nam nikt nie wchodził na ten teren, bo tutaj jest teren do wyburzenia. Jeszcze zaraz napiszemy tabliczkę. Jak coś, tak, dobijamy już prawie 300 wyświetleń. To jest dla mnie naprawdę postęp. Tam chyba jeszcze z 252. To już jest połowa prawie do tych 300. Jak dobijemy te 300, będzie 2 odcinki z Minecraft. Ale najwcześniej tak myślę 4, któryś tam styczeń, bo to już nie ode mnie zależy, bo tutaj brakło mi poczekajcie, bo muszę muszę coś tu zrobić, poczekajcie, nie tu. Dobra, jestem po małej, krótkiej przerwie, jakby ktoś się pytał, tylko wiecie co, nie mogę tego zamknąć. Zaraz. Czekajcie. Nie, ja nagrywa się, dobra, nagrywa się, spoko, nagrywa się, nie, bo wiecie co, nie wiedziałam czy na pewno mi się nagrywa, bo czasami tak wyskakuje.
oszukuję, że wiesz co, mi się nie nagrywa, tylko wiecie co, się po prostu nie nagrywa. No, teraz się uwięziłem sam u siebie sam u siebie, wiecie co tam. Piję sobie złoty jabłonią, teraz tylko sobie tutaj wejdę. Jak coś, to te dwa domki są do rozwalenia. Ten i ten. Na pewno jest do rozwalenia. Wtedy będę miał po prostu więcej drewna do budowy. Jak coś, to jakby mi się udało, najwyżej poza odcinkiem może ogarnę Enchanting Table. Enchanting Table, jakby ktoś się pytał. Żeby nie było, żeby zenchantować sobie te rzeczy, bo no, portal do Netheru może teraz jest stworzony, tylko właśnie nie mamy obsydianu. To na następny odcinek przygotuję ewentualnie obsa i zrobimy portal do Netheru. Tylko, o, mam płotki. Czekajcie, co ja miałem zrobić? Zapomniałam, tyle gadam i widzicie. Ja nie mogę. Co ja miałem zrobić? Aha, wziąć tabliczkę, zrobić tabliczkę. Przespijmy się najpierw. Aha! Teraz wam pokażę. Jak coś jest łabra, nie ma tu piesełka, tu nie ma abry, dobra, poczekaj. No, jak coś, to tutaj jest mój piesek Abra. Jeśli ktoś pamięta, zna takiego youtubera Abrę, kanał Abra Minecraft i Abra Games, to jest dodatkowy, to niech da lajki w górę, łapki w górę. Przypominam o subskrypcji kanału, tak myślę, od 4 stycznia będą codziennie, tam około godziny, nie wiadomo jeszcze, będą codziennie nasze piękne, jak co, no tak, będą po prostu filmy, tak? Filmy będą na pewno, tylko sobie sprawdzę, tutaj mi ten, aha, mieliśmy się przespać. Dobra. Miałem po prostu burzę i musiałam go stąd wziąć. Także otwórz czat, la. Tylko teraz zobaczymy co tu, bo musimy, wiecie co, musimy napisać tabliczkę. Tylko właśnie nie wiem jak się robi strzałkę, ale mi nie piszcie mi, błagam. Ja sobie sam poradzę. Nie. Poczekajcie. Back. Jak wyłączę. Nie wiecie co nie działa. Jakby ktoś wiedział jak się robi strzałkę, to bardzo proszę. Dajcie łapkę w górę, jak wiecie. Bo nie wiem, naprawdę. Jak się robi strzałkę? Jak się robi strzałkę? Naprawdę, jak się robi strzałkę, ty? Nie, to jest minus. To nie. Ty, no, jak się robi strzałkę? Dobra, wracam po krótkiej przerwie. Nie udało mi się, jak coś to nie. W necie mi się nie udało tego znaleźć. Jak coś to jakby wiedzieliście, naprawdę, ale jakby wiedzieliście, dajcie znać. Dajcie lajki w górę, czy tam w komentarzach, jak coś tam się mówi. Dobra, kok z jabłka sobie zjemy, tak jest. Kok z jabłko. Proszę iść
iść za ścież. Dobra, tylko teraz musimy właśnie sobie zrobić tak, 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 tak. A ty... No co za... Ja nie mogę. Akurat musiałam mi zrobić tam, gdzie ja chciałem wprowadzić tutaj ścieżkę właśnie. I tutaj by właśnie zrobiliśmy takie wejście, tylko właśnie tutaj. O! Dobrze trafiłem. Tu i tutaj, żeby zrobić już to wejście. Tylko mam tu schodki. Mam. To dobrze. Mam schodki. To się jakoś jakoś mi się uda. Wiecie co, jakoś mi się uda. Udało się. No i voilà, panie. I to się nazywa, panie, przyjście. To nie jakby ktoś tu chciał na przykład, nie wiem, wejść, a tu jest remont, bo tam jest po prostu do rozwalenia wszystko. Zacznijmy, dobra. To teraz tak. Gdzie to jest? Tu. Czyli tutaj trzeba jeszcze rozwalić. Dobra. Zacznijmy sobie od wyburzania dachu. Zacznijmy sobie od niszczenia dachu. Tak, zniszczenia dachu. Tamten domek sobie zostawimy na później, bo tamten jest trochę już rozwalony, więc będzie przy nim mniej roboty. Więc no to jest w sumie lepiej. Poczekajcie, sprawdzę godzinkę. Dobra, wiecie co, ja będę musiał pomału kończyć. No ale spoko. A ty co? Jeszcze grać? Pałęgo jedna. A ty co chcesz ode mnie? No ja nie mogę, co za gość! Co on tu chciał zrobić? Nie wiem. Dajcie znać w komentarzach, jak się robi na wersji 1.18.2 villagerów. Naprawdę. Bo ja villagerów pytajcie. Nie pytajcie, naprawdę, nie pytajcie. Piotrek, zrób w Minecraft villagerów. Nie. Ja naprawdę nie błagam. Jeśli będą takie komentarze, to o jeden dzień villagerów wam nie zrobię, bo mi się nie chce, a to jest po pierwsze za dużo roboty i za dużo wysiłku, tak? Za dużo wysiłku. Także, no niestety. O, skopujemy drewienko. Pięknie, ładnie. Dobra, tutaj sobie skopujemy cały czas, cyk, myk. Tylko jeszcze tutaj jest, wiecie, szkło trzeba porozwalać, bo tutaj wiadomo, przepisy są jakie są, że jak jest szkło, no to nie wolno rozwalać. Jak coś, to błagam, nie pytajcie się w komentarzach, po co ja rozwalam ten domek? Przecież tam może sobie stać. Tak, może sobie stać, ale ja chcę mieć po prostu większą posiadłość w przyszłości, jak ten domek zniknie, jak go rozwalimy. Jak go rozwalę, to tutaj normalnie będę powiększę tutaj sobie ten obszar i będę miał po prostu takie jakby ogrodzi, może by tutaj sobie zrobiłem farmę pszenicy, nie wiem, coś z tego się jeszcze wiadomo wymyśli. To jest wiadomo, nic na marne tutaj nie robimy, więc spokojnie. Pytajcie się, naprawdę tutaj nic na marne nie robimy, także spoko. Nie, o, cyk. Czekajcie, tutaj, cyk, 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 cyk. O. No i to jest, panowie, robota, tak? Robocika. Robota, panowie. Wiecie co? Ja wam już naprawdę nie będę wam dużo razy powtarzać. Jeśli ktoś teraz dopiero, nie wiem, ktoś ma brat, siostra, ktoś po prostu teraz doszedł, jeśli dotrwaliście do tego momentu, jeszcze raz powtarzam, nie piszcie mi w komentarzach, żeby ogarnąć villagerów.
bo nie będę ogarniać, bo komentarze są wyłączone. Ja nie będę waszych komentarzy tam odczytywać. Ewentualnie kiedyś tam może coś ogarnę, żeby włączyć je, ale tak to na razie nie. Także i pierwszy domek rozwalony, nawet może nam się uda na tym odcinku, wiecie, rozwalić. Tego, także no fajnie. Okej, tylko tutaj jeszcze rozwalę. Także tutaj, jak ktoś się pytał, po co ja te płotki robię, po co ja te tabliczki piszę? Tak na zabawy, wiadomo, żeby się pobawić, nic nie wiadomo, może kogoś w przyszłości wiadomo, zaproszę z kimś, zawsze. Tak jak Wojan ma. Jeśli znacie Wojana, dajcie łapki w górę. Jeśli znacie Abrę, dajcie łapki w górę. Jeśli znacie Palionowego, dajcie łapki w górę. Jeśli znacie utwór Zielone, dajcie łapki w górę. To jest naprawdę utwór Paliona. Radzę wpisać sobie w telefonie zielone i wtedy będziecie mieli. Więc widzicie, jak raz, dwa i po sprawie, tak? No, tu był domek. I kto mi powie, gdzie jest ten domek? No gdzie jest ten domek? No kto mi powie? No kto mi powie zaraz? No. Kiedy był domek, jak coś. Ja mam 17 diaksów tylko. O kurde. Prawda, nie da się. No ja no! Prawda, nie da się. No ja nie mogę, no! Jacy oni są głupi. Ja no, nie da się. No kurczak! Ty też! Do ciebie to też jest. O, widzicie? Dobra, idziemy na ten. Idziemy kimnąć się. Jak ktoś to idziemy już tak, widzę. Zachodzi słoneczko. Także, no nie. Nie. O, po co ten Minecraft agreski? Jak coś. Jeśli chcecie odcinki jakieś, nie wiem, z pokazywania nowych kopalni, to wiecie co, możemy ewentualnie się wkopać, bo ja tam miałam już, jak miałam tam stary domek, tam miałam wyrespiony normalnie domek tutaj, gdzie jest ta Azalia i w ogóle, to miałam normalnie tam domek, no jakoś wiecie. Jak coś to dzisiaj jeszcze powinien wlecieć, czyli dzisiaj 28 grudnia chyba jest, wiecie, już wam powiem. Tak, dzisiaj 28 grudnia 2021 powinien dzisiaj właśnie wlecieć ten film, tak myślę. O ja! Naprawdę, co za głupek ze mnie. Widzicie jakie tu szkody? Uwaga, remont. Proszę iść za ścieżką. No jest u niby ścieżka, tak? No tu był kiedyś domek, mówicie. Piotrek, przecież tu kiedyś był domek. Aha. Jak coś tutaj jeszcze tak na szybko, bo to było akurat po świętach tworzyłem. Także idziemy teraz kimnąć. Otwórz czat. Tak. Nie, świt. Czas. Dobra, wyjdź. Dobra, dzionek, panowie, idziemy rozwalać kolejny ten drugi domek, bo te domki dwa musiały zniknąć, bo one bardzo przeszkadzają, a tutaj jeszcze będzie ogród po prostu, nie wiem, tak, żeby tutaj jakoś upiększyć to tutaj będzie ogród, także musiałem niestety, musiałem. Kurde, musiałem, panowie. Panowie, oj. Jak coś, to myślę, będę wam też życzyć szczęśliwego nowego roku. Jeśli tam moi widzowie stali, jeśli tam oglądali też, wiadomo, Robloxa, bo ja jeszcze nagrywam kiedyś Robloxa. Także jeśli oglądaliście kiedyś Robloxa, na Papa Hitlera, bardzo wam dziękuję za te 78 wyświetleń. Wiecie, jaki dla mnie to jest plus. Wiecie, jaki to jest dla mnie plus? Naprawdę, wow, dziękuję jeszcze raz, dziękuję. Dziękuję wam bardzo, ale to bardzo za
i wbicie tych łapek, te 8 łapek, to jest naprawdę na mnie cud. To wszystko, co na mnie zrobiliście. Nawet nie wiem, kiedy ten kanał został założony. Jeśli wiecie, to dajcie łapkę w górę. Bo jak tak, to no ja o tym nawet nie wiedziałam. Ja nawet nie wiem, kiedy to było założone. Kanał, to nie? Ten cały kanał Piotrek Gagatek. Tak jest ten. Link macie jakby coś. Tak. Jak ten link? Tu linku żadnego nie macie jak coś. Sorry. Źle was powiedziałam. Źle wam powiedziałam. Teraz tylko tak. Tam już nie ma nic. Też spokojnie. Ktoś się pyta, czemu Piotrek tego nie zbiera? Spokojnie, ja idę teraz odłożyć właśnie chlebek. Wiecie co, koksa sobie zjem. Koksa sobie zjem. I teraz sobie wezmę ten mek, tylko sobie, wiecie co, odłożę sobie tutaj te wszystkie rzeczy takie, wiadomo, podstawowe, te, które mi nie będą na razie potrzebne. Skórę to sobie wywalimy do śmietnika, to sobie wywalimy na śmietnika, to będzie nam potrzebne, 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 to będzie nam potrzebne. Jak tam? To będzie nam potrzebne, to będzie nam potrzebne, to będzie nam potrzebne, to będzie nam potrzebne. No tak. To będzie nam potrzebne, to będzie niepotrzebne, to nie będzie potrzebne, to może się przyda kiedyś, to będzie nam potrzebne, odkładamy do skrzynki, to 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 jest, to nam się przyda, to do skrzynki. Tam jeszcze jest pieskowi. Tylko poczekajcie, tylko się I tylko sobie poprawiłem tam słuchaweczki. Dobra, to będzie do śmieci. Jak ktoś tutaj, ja wam jeszcze nawet nie pokazałam mojego śmietnika. No czemu mnie nie... Bra! No dobra, ratowa. Dobra, idziemy to wywalić. Tak, tutaj jest ten śmietnik. Tu jest śmietnik jak coś, jakby ktoś nie wiedział. Jeśli jakby ktoś to wam myśli. Wow, odkrywasz nowe rzeczy w Minecraft. Dajcie znać, dajcie łapkę w górę, jeśli widzieliście w takim czymś, że w ogóle tak, że da się postawić nić Minecraft. Naprawdę o tym nie wiedziałem. Dajcie łapkę w górę, jeśli nie wiedzieliście, no to nie dawajcie łapek. No to nie dajcie łapki. Nie tak prędko, pani Piotru. Właśnie to, bo tutaj nie ma dirta. Dobra, jeśli damy abrze jeść. Weźmiemy sobie tak ze 3 staki. A 4, no to kurde. A 5, 6. 6 staków. Liniady sobie weźmiemy. A to później najwyżej zrobimy. Weźmiemy sobie pół staka tych azalii. I to chyba tyle. Tak, i to tyle. Weźmiemy sobie tyle. Płotki możemy sobie też wziąć, także spoko. I sobie idziemy teraz budować, tak? Idziemy sobie budować, a ty, Abra, siad i idę. Ja idę. Siedzenia. Jak coś, to nie zwracajcie uwagi, że ja biję swojego własnego psa. Ale sorry, no i biję, chciałam mu dać piąteczkę. Dobra. Kurde, musiałam akurat tutaj trafić jeszcze, żeby tego nie było. Naprawdę, Gadu, tak, a zaraz musi się kończyć odcinek. Dobra, panowie. Czekajcie, tylko się potrafię. Już tylko ten. Dobra. Kurde, łopaty wyżepaliłem. Dobra, idę. Dobra, to wszystko sobie podmienimy na mechblok. Bo ja chcę tutaj postawić azalię. Jakby ktoś się pytał, tak, będą tutaj azalie. Oczywiście te płotki będą stąd znikną,
ale wejdą takie lepsze, takie ten koblowy, tylko będzie chyba ten nowy blok, ten, jak to się nazywało, nawet, bliss, ten powyżej zerowej kratki, no, powyżej zerowej kratki, jak to się nazywa, Deepslay leci tu. Z tego chyba będą płotki, jakby się ktoś pytał, jak coś. Wiem. Nie można tutaj, wiem, że to są jakieś cheaty, wiem. Ale no wiem, że mam cheaty, tak, wiem, że cheatuję, wiem. No ale musiałem, no robiłem to dla was, no ja nie mogę, no naprawdę robiłem to dla was. No wybaczcie mi, że cheatowałem przez chwilę, ale to tam, wiecie, pogoda. O, mech blok. A to sobie zbierzemy. Swój własny blok zbieram. No i tak mam go dużo, także mam zapasy trochę. Wiecie, bo ja chcę tutaj się rozbudować. Także w następnym odcinku, czyli odcinek numer 2. Nie wiem jeszcze co zaplanuję. Może zaplanuję, coś tam porobię. Wiecie co, może to skończę sobie, nie wiem, domek może sobie skończę poza odcinkiem. Nie mam zielonego pojęcia, bo to zależy jak tam mi się będzie chciało, czy mi się nie będzie chciało, tylko sobie wiecie co, zobaczę ile to już trwa, 26 minut, ale no to tych, wiecie co, nie. Ło, wiecie co, myślałam, że wiecie co, usunęło mi się nagrywanie, wiecie? I myślałam, że mi się usunęło nagrywanie, ale na szczęście jest to nagrywanie, także wow, naprawdę, to po prostu Dobra, dobra, tylko to sobie jeszcze zniszczę. O, i tutaj sobie pewnie blok. Wy myślicie, po co ja to robię w ogóle? Po co ty to, Piotrek, robisz? Tak, po co ja to robię? Bo to jest Minecraft 1.18.2. Ta wersja jest bardzo rzadka, bardzo. Jeśli ktoś by, nie wiem, nawet jakby ktoś miał 1.17, to właśnie te bloki da się znaleźć po prostu. Ja znalazłem taką jakby las tych azalii i po prostu na tym mech bloku właśnie i ponad właśnie tyle staków właśnie znalazłem. No i dla mnie to jest jakiś wiadomo plus. No także no jest, wiadomo, tak? Także spoko. Czekajcie, tylko cyk, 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 cyk. Dobra, cyk, cyk. Dobra, wiecie co? Skończymy sobie już na drugim, innym odcinku, najwyżej tam części numer 2, tam dokończymy sobie ten remoncik, wszystko tam sobie dokończymy na spokojnie, bo to owce palne, jak cię teraz palne! Jak możesz się bać wchodzić na teren mojej pięknej willi, czyli... Aha, ja nawet nie przeczytałam tej tabliczki. Jak ktoś będziecie się pytać, co to jest za tabliczka? Pisze, wina prezydenta, uwaga, ochrona. Czyli mam niby tutaj tak ochronę, co nie? Idziemy do swojego domku, idziemy sobie i będę właśnie ten odcinek kończyć. Dzisiaj jeszcze wleci, może wam już zaraz powiem wam, tylko tutaj pójdę. O, łóżko jest zbyt daleko, to ja woda, no. Tak, jest 20:14, także myślę, ja myślę tak. Szczęśliwego nowego roku. Także no i się chyba żegnamy, tak? Oto do widzenia. No to trzymajcie się i dobranoc.